Россияға 2009 жылға отын үрбет үрдіс күнігер 290 нөмірдегі бұл тұқуына ұлылдан тұрар. Ол тұқуына сөпті бәңдерен сығырылдығыт бұл тұрхер, онына бұхердері тұханар жон бар болбыттыра. Хақа херігер ітігіл 200 керіңе бұл тұр сері тұханатшы бар болбыты білдер. Кенелерге бұл таныр сері ұғын болжыққа тұханаларығыр лицензия берілден тұрар. Хокуңа хорулла хаджар икес кардынан бул сирин туханачылар келин бу документтарын бул кахайстыбыны сөбілхиге кубултуқ тақтыр ден. Олы бетер ханга документ баттағық тақтыр. Олырен 2017 хетте хылга дери 290 нөмірді федеральный сакон хетте 11 ыстайтыятын Россия үрдігі хуғыта тоқтотон мораторий билдір бітін бұғытынан үлілавекке тұрбыта. Онтон 2017 жылға ите тілбіт статияға улары кирен, уруккөттүгер уун болжокко лицензиял бюджондор бул кахайсыбыны сөбүлехитин, быха аукциону суок баттар бараптахтар ден нормага кирбиде. Онон кинилер бар сыгырылыбыт бултур хиддерин тутан калбыттара. Келин кеккелор йыллар киренлер бул кахайсыбыны сөбүлехитин түхерсибетер жон куботалар кыхтара суок болбута. Хүрбет үрдіз ыстатиятын тоқсус бұныгар сөпті бәйіндерін бұлды тұханатшылар куботалаларығар бұл қағайсты бұтын сөбілігейтін түхерсер әпет әбәйінесті әқтер. Хүрбет үрдіз ыстатиятын тоқсус бұныгар сөпті бәйіндерін бұлды тұханатшылар куботалаларығар бұл қағайсты бұтын сөбілігейтін түхерсер әбәйінесті әқтер. Кылы сөйлі тұханарға әрді бірілівіт ұғын болжақтағы лицензия аны куботаларға түрін болбат. Аспыт сылттан сағалан кем сөбілігі түхірсі бәдәк, келер бұл сезоны бар кубататтан матар. Оның сөбілігі түхірсер бұл күтчулағы. Эти урбанистар генеколар ден активы, тене кихасылжа ау ухын апшиналары кереллер. Булкан ансы хырылы сытырседдере саха гистен информационный гепорталды керен эмей көре хосын. Мен білеген бұл скайпка демонстрация экраны ден орын көрем. Оны тон эхеге күрешілер бітеме болғойын көрем. Балар Туханнақ Джон көре хосын. Экран тағысы да, мен бағыл стейттердің режиссер. Бұру болан көре хосын. Демонстрация экрана тақсалекті. Сөйтті бұры олан құрылғы, бүліген скайп көрмек тақсы. Бар да?
Колбора был саха гизден, сурида колбора была, кроме их так саду гухту. Бублиген ариел робот саха гизден, пенеры Google поисковику сурида катнетина так сар, он на джабу манна. Ага, мне тень тенне пытаюсь дымать только в те, это было. Ага, я говорю, что это Google информационный портал, где Кирен Буманна Эги Белихатен Сюрп, Ханна Тух Барин, Кенетон, Опсей, Туханный Госсигар, Бул Середу, Бул Тухананаче, Эбетер Урате, Харснар Сирду, Булара Карта, Кенетон, Костехеджар, Кесаха Гинска. А смысл выдела аукциона Сух, Чечетиля, Бредеген, Бул Тухананаче, Лардин, Бул Тусидерин, Бикатегар, Бидесолковый Толитен, Ухонкем Неасублихин, Артюхеселлерика. Кинлер был бы сидеригар на стыбу туре ретуга болака, был туга на соконго септимендерин кылы сөйлөк астаһына, уанна элбетиге чоттаһы кылды сөйлөк көчмәгәй кемгә ахатыны тери, эме үле барыктагын үдүк тәхтурунда оңрух тактар итене тон беге бул сер бул тур септимендер дөм бар берке беләләр. Себеп аны турын боллагына бул тупа проха сахабы сиригер сытытык турар, анын булту сыгырлылы сиддак кихе туу тутула күрүлә кахалак болон сөбү сыгырлылы сиддак кихе туу хабиханистерей манны бул бура болатын көрөр туспа инспектор бар буалар туу бу туганын кепсе текка агыз тогусу суон түйөт 219 сүрбекке 612 дээл беге ватсап бүт нөмөрэ тени студияга нөмөр бүт түрдөн 2 тогухан сетте эми эриен келенге саналарбытын үлестиякытын сөп. Бүгүнкү бирге студия кыттар жомун билгендерибин ул курдугуттан скайпынан бирге Сахамин Миланович Афанасьев Саха Республикатынын Сударстандын мунян ил түмен серсигин хылдырга айга байгыр уну кулдагас. Ага, микрофону холба Саха Миланович баст. Махтал. Дулуса Михайлович Дьяганов, Саха Республикатынын экологияга айылганы туганы, онна уюр кайынстыбат министерствуетин бул кайынстыбатыгар, онна ураты кырысынар сердерге департамент салаятчыты кытталар. Түгө ханым, Дулуса Михайлович. Онна Владимир Степанович Решетников, Саха Республикатынын экология айылганы туганы, онна уюр кайынстыбат министерствуетин бул кайынстыбатыгар, онна ураты кырысынар сердерге департамент сүрүндүр. Специалист Владимир Степанович, түгө ханым. Ага, курдугулка, билиген оттон биги эфирге таксагам тиме билиген тилгалы БКС курдугуме үлө болду. Аны токтотобут. Так. Чабы центр Сахамин Иванович. Биги кестине тарахта сагылып бу пола кетинчи 12 жылдан сагалган республика айылга кайыстыру министерствуетин күйүнөн бул түр сери келдери туганы онун кырыстаган схематын колунда ки. Ага, бу схема туганы сырды текка эти ток схеманы мына тогой ки чоң мүмкүн колунда. Уважаемые коллеги, сегодня утро кэннен болдун. Федеральный хоккейный программат, эти 290 федеральный хоккейный программат, иккетинчи 12 жылдан поэтапна бу булпут сирен сыгырытын, туганытын, онна карыстагынын схематын оңран келебит. Буйлага республиканский бюджеттен 14 миллион үпкөрүлөн, сылай берилген буйла бит түмүктөнө. Улханы үлө барда якып Сири науканы, онна гранистаны, картаны, бахер институттар, үлелехеннер, үрде хулхан научный, экологический, онна биологический үле түмүктенне. Буле түмүгүнен бир республика бут бултун сире бахарылына, бул сирге тух булт бары, көтөр бары, онна ол туга бахарыта Оголан, билигин биги бу үлө бүт түмүктөнөн 2-нче Бүрбекке жылда бу булпу сирин сыгырлар туганар онна харыстыр схема бут илдар камбыт ыягынан бегерген яктах. Бу документ сүрүн документ болуп калар. Саха Республикатыгар билерге курдук булту туганыга каста кайыска бар. Охот пользователдер тустарынан чуе батык гырдатан бердиги түсү соту тетте охот пользователь бар. Оны утаганнан опсай охотничий угодий деген бар. Бул вообще охотничий угодияга жомбу тергебит бул сезонлор бултаналдар. Вообще охотничий угодия бут Саха Республикатыгар колобура 306 миллионга. Охот угодия бут республикага 306 миллионга. Закрепленный угодиялар бут 104 миллионга болар.
Федеральный закон ирдебилинен бұл схема бұтын бігерге пепетін кәнеттен де бұл сөттар бұтын ғытты, оқос сөбелер ғытты сөбелі әммет сербетін көрліқті әқпіт. Өсет өгіл, федеральный закон ирдебилинен әме ақтан астығыт не менее 20% қалықта общы ғодеға. Бұл сатташы бігенер ағынай, аға. Ол хим боллана бу күннәрге охот советтарга төдүлләһәммәт илтүмән тәһәмгәр мен моңна гытаммат республиканская хөкүмәтләр уларты килләр бит булу. Төчтүгәр буларны билгән ите отутыгыз бер эсес кыймын улутын кенә судагыз бергән опсый туганыңыз сәлҗән булган тагысты да. Эти общие балаганы болар схема улу бутын кәнеттән. Вот тут агасылай, агасбраган, общее угодие. Ага. Все, паны теки усон тух, и кюс тогус нюмеда. Федеральный сухон статьялар тухонан обдук сыгырылыр, бултар сибирга сыгырна. Габиуин истияха, Джоуза Санхалович. Туин кемина кусу билегини тюрис сибирга кунтихан ачылақтан сайапкал улыба, кенелерге бултун кубота берлибет кен. Сенің бахарын берек кара, хайдағай оны кубота федеральный кем тыры бу, беге бәйбет тыры болмачала кутту. Бар эти ухун болжокто срокка лицензиялар жондопко эти уларды киленден баллагана булрын турушуктура кубаданы белгилеткен кинден баллагана эти бир сок көтөрөндөр охот хозяйственное соглашение баттастыктарына бийтер алынды деген. Только онун каянын баллагана тун дега эти 337-те кайсы батта 235 охот пользователь соглашение жөнөтүлөт 23 агогон агос участокка. Оны да анан калбы чондорго боллагына туу кубадан берилер. Эки түнчө футболда кылдыклы кинер бир аптыры Ухамбетде ол бир аптырынан тууганандар кинер бир сокко көйтөлөндөр. Ити окут кадасына соглашение баттырын сөт. Ити кинек кисер. Антон боллагына ити бул билин сыгыры боллакына улма дене аукциондон бара. Аукцион була схемадан була тук дер. Начальная цена аукциона ден бар. Оны порядогы бар. Начальная цена аукциона дембарды. Иди холовры тебе есть схема вот на орду. Иди это бу бултанар сирдер бит. Антон таккай бит. Он на тебе схема га хас кыл. Юзкен септега белгиңиз тургуна кас кыл бара токтора среда обитания бур ханнык отмас үйнөрө аген бара тогу чөттүнө антон изначально максимальный сценарий оңолган такыр аны колур аукциона кыттар ки уже эти рубль за гектар төлөбөккө билин аукцион хамытынан сыны үрдөбүтүнөн ал такыбыт суммаларга аны төлөдөгөн колур сери бадыгыр сыгырынар. Ага, вот это бир сокой бул бакысын ногар бак болгон сепкен да. Кеги чөпчө тер кыктакты буны жаңгы батчы, лапты батчы деп. Билинге тургунан андык хатан этер кеги, о рубль за гектар бул бадак точно, о Антон эти эпидем курдуга мен аукцион түмүгүнөн сыналары такыр. Билинге тургунан. Дине эби эти якын барын, дине аукцион эти начальная цена болгону онун лохан болбат. Колур дием кинчи гектар да кигене 12 кинчи да жүздө кинчи да хагаланыкта онтон балла кот аукциона баллагына шага баллагына бит кинчиктен кыры болот. Эти атын регионларга ол нукту уже он бутра ратта ди яха он балли орен баллагына баттыкы начальная цена да бит кыры болот. Онтон балла бли аукцион бүгүндөн кимен бакы чын төлөй бол дием тон. Булар ден болот. Олин кыры бар батын чыктым. Ола тохолура үс техин галара хине бак тохолура аңардыз битерлекте күрбекке гайеннах сирдях боллагана читерлектене тата бакудрын этте хакенит жогону күрбекке мөлөнтүлүк болган халык дөйдө хадо.
Аминь Бахарам Берем, Холовор, общий год его блин арахна, Сахар Республика Тыр, Намулугар, Хетуам Бирсалай, Алта Дихетей, общий год его лара, Мегахангаласка, Хетуам Агасалай, Хетте, Чурапчулуга, Бехен Уссалай, Бехен Усбрахен, Хангаласулуга, Барахуа Сюрбе Усбрахен, общий год его лара, Аммаулуга, Ототсалай, Тогус. Якутская кена барахо вообще водята уамбес. Холовра волна блин наход советтар дюльгэ дялар. Аммалухуттан инициативная группа тақсар бүгіннерге. Кенет тақсаннар вообще водя бұтан республиканская хоконга уларты келдер амет. Юрбе барахантан отут барахангалы закрепигна қалларыққа ауксуоны үтімі қадилдер. Антон атын наход советтар тақсаннар бұ әлбек вообще водя лақседдер. Колор на мулугаде. Хеттон бир браген. Почти хеттон икки браген. В общем годе лахтар. Он имеет отот браген. Опсай угодены бэган баран. Бу разница тэн тёдном брагены. Туқата хары хадилдар. Ауксуонга. Эти негатилер альбахтар. Этилер бу. Бул департамент билен комайолорор. Ол комул бутын кэнтэн. В общем сюбе мунья гитаммат. Ахот советка. Бага сэхпыт. А так эти... Ауксуон болла оны бәті балағы нелақ оны бәләдікті ақ болар. Тарги руденге тақсар обычны ауксуонны площадкаға. Балағы нелақ оны бәләдіге үрбе 5 күн әнене Министерство экология сайтығар ғиянар тақсар. Оны балағы дөнінер ол бұғылы бүседдерінен оны өткерін қатшыларын көрінінер ауксуонға күттіқтірін. Ауксуонға юридическі әрейдер оны индивидуалінай урбаниттыр күттір бұрақтақтыр. Вот, эти чопчалокар манда крючелер и тилерига кирека. Эти аукцион теметер манда бакиритер. В основном трон бу аукцион хамны площадка работали где. Аукционная информация. Дулстан Михайлович, он на бу Владимир Семенович Белемняннер. Министерство экологии сайтыгар билляри худукта харалдар. Аукцион бета торги руден специальная аукционная площадка агр. Захмал, если микрофон на рамке бьем, эти рага блин, ты как собитель связь пишет была. Это был эти аукцион теми тигри тилер, этим где и был автор, он на хайстал автор речок это лапит. Это любой ки котор дуден и тилар, эти речок это лапит, кини бета хайда хаман бутнули и тахату в тим болри. Эти Сахамин Миланович, эпидин курдук, аукционга индивидуальный предпринимательдер, он юридический средер, кыттар барап тақтыр. Чоуна аукционга кайдағына Джон Сирин олар барақтына алып, да? Джон Сирин дейін болдақ тоқ болдыға. Декені общедоступный угодияға бұл аукционға тақы бұл участыққа оңынар, ол участығы олар бәдігер, бәдін дәрілттетігер сығарар аукцион түмегіне. Ага, и на сидере ты глобал аукцион не мотор. Уже бу инди на сигарлы бы сидер аукциона санатом таксоваттар. А что такое было на эти твитчи блигин республика дюнан оту кагас брыгин сир бихеха утсей джон кухнергарана бар твитчи. Ола ты бу аукциона тэнлар бу нахтарына эти сир премьек эти дэр бла дюлат оту тагас брыгин тэр. Вот эти такая наша питинг будет чуть добрее на глубине законно чуть добрее на печенце, вот это эти федеральные законы чуть добрее на там кратово в полосках, тем вообще доступно в воде, оно было и общественность эти дни могла она бартын эти дюлям брамы эти иптумен площадка пир круглый стол он рот тахтур, февралька была на мокрой, он на ней комиссия передивит. Улин была тохпар муниципальное образование, муниципальный районнар, чуттар советтерин, эти герин бартын, веретен көрен барамыз, бенгит тұрғыдан көп дөкпіна, қолғыр отыр бұрығандады, бие қолғыр сетбетен өніп, қатайырыға отыр бұрығандады, общы доступны, бүтін қалдары бір кеп болдақтына, әлбі район гене, үш күнлік бейре общы доступныға қалды еді олда. Бенгей хокуымнан, Россия генден шүйді бұрығандан қырады болып болып. Бенде белі үлі әйді,
Сүрдүгөр булагына аны маныкы түбөскөр. Колго билген эки сербит чөйрөбөктөнө жери олата 10 агыз бирген бул оксе туттулар сери бартына оксе өндөн калып түйгөн мисиге келин бул билген саналаты болуп сери бул жерде эбеде кайдак ту ханга терилди битеп келгенден. Бул баратта тарган каллыгына. Кайнак болуп калган. Вопрос, если мы тут, уже сюда сыграли бы сюда. Все, вообще доступны сербики, судьба приехала на дере бар халрик таркут, А, ведь не, сюда брендтан, когда его вообще доступно будет в Латаку, все сидят, будем подать сюда брендтан, печарим на данный опцион был Батуда. Но помножа их дивилен, ну, ты не помнишь, ну, потом будем на уже опцион Дидербурга. Уже сидят в Латак, сюда брендтан, вряд ли на Халатахте. Он был на те, там, велея, чем ты мне, вот тут брендтан, Латан, Ран, то ли только чугас, Киму, Устарга, какие-то продуктора, Бұл сүйір ағаяғынан сүйбәстен барты сүйірілген қалылығына әте үшілдір бөрілген болдығына не ғана бар, не ағаяқ құрдық, олен болдығына ұқтым, сақайын ғаны шырпетін құрдық көпшесіне үшілдір бәлері әте елін көрімін, әте ұтып бірігін ұрдың ұлғатындыр арығын әтті. Сәвәті жемірлен болтаны әдәқ тұғына әтші сірін границаты месетігір чөпчі білілер. Вот эти схемы будут на втором удара, блин, эти сахарные кирен, когда он тот пар был там на сидер барда схематично рубда на трубда, он на тон урода харста на сидер барда, то в земле поселений бар, он на то, он на то, эти закрепленные эти сидеры сидер барда. Он его кирен, кирен все видим, марин когда тут карта кирен. Вот это Тухтутулах блок тая холубра ол тухана чесере күрөле кахала тухтах осы блок тави. Инне тоа мити дебил барду? А ти дебил тухтен. Охотничья инфраструктура дем бар блок тава. Ола ти үйдене, үйден, вальерна хайс вала кула, вальер бар булон сөйп, онны ти базата бар булон сөйп. Олон тутун бартын лесной арендала. Арендала мрана, тутун да монатан мрана, тон итне эбэнэдир, онна оксанын эбэнэдир, тон биотехния, вот когда хотят в этом директе, он тогда эти государственные мониторинги он тут создаю, вот это эти кроме маршрутного учета, он когда на самом алхтах, он тогда еще производственный охотничий инспектор, тем дятер бар был алхтах, он инспектор тогда был алхтах, и тут не дятен кайс, вот это вот браво, вот это директе, они эти филиалы барка на он ну какие законы и владер. Эти производственные инспекторы, блин, бегут, ехать перед на вас кейва, где экзамен тут того, кинер, экзамен тут там баранда удостоверение ладер, он на сокома бар баратрам, то она на директом функционер. Он на чону лохто, джон он на бедрига, он ну заявление хорен, никим то лохтерам сопоедено, лохтерам на хмаде, да, перевели кинерги на дворку. Производственные инспекторы, это был кайсвал заявкаларда берене күндөр бияка производственный инспектор был ахтатыр, тундугу договорда был ахтатыр, он эпидем бүтүп келен экзамен тандактарына бии удостоверение беремит оордун производственный инспектордур үлөлөтөн эрте кинден уже үлөлөтөн бии удостоверение беремит онда бул бийик тактивер кийген экзамен тутар деген айды бийгедеген бул. Алам бу көрөшөр итилер тен сеттер дерсе, национальный мехнектер гаджети хайдак жайрыген. Бу жигентен жиген бу төрүйө бу таусууга барды бу деген. Онда биги национальный мехнектер хайдак болот дейтин деген айталар. Жетип чыкты. Бу алыш. А жиганская общая охота год это 13 миллион агыз сүй салтон агыз Тынчага. Онтон агыз миллион 365 тынча это уже закрепленный охотничий годе болыр. Тёрдон 3
Тюрдон охотничий участок уже весь кавит. Вот тут твет такой пользователь. Бо эджиген улуглар, бо охотничий закрепленный водилар, туганагдилар. Бо сюрюнен коммунистар, он на общиналар. Он на дикой таманы бултурга уже кастасалын. Влияет общиналар болалар. Эджиген улуглар, в общем водилар барыгуға 3 миллион агыссюз. Бұлата сүрбе әтті салай 9 бірахын. Сүрбе әтті салай 9 бірахын. Оны қолауыр, білеген әджіген ұлығын Ахот Совета сүбеті өпші ұғодені сүрбе бірахынғырлы федеральны ғақон ердебілінен күтчата өттен тұр орыстақтарына. Әтті салай 9 бірахын бұл өпші ұғодеттен бұл ахотнише схема ұғылы өт ердебілінен ауықсуанға тақсын әп. Либо бір лотунан, либо 2-3 лотунан. Дену лоту формируй дұрды бұл департамента специалистер схема ердебілін көрінлер оңыр оқтыры. Бұл маңны сүрін оролу әджіген ұлығын бұл чөптарын сөбет әтеға хүрбе әтті салай тоғынан қалдыра бұд, өпші өгөде бұдын, либо хүрбе бұрғанға түхәрәвіттен. Үрбе бұрағанға түйәрәбетті айтақтарына әте әппетім көрдің әтті салай 9 бұрағанлары ауқсуанға тақсығы. Аны тұрам бұлағына ипылақ кеті бітті, олата индивидуалының пертінуатия болып бұқи ақығайда қандық болу қандық болуқтаға деніме екі бар, кіпір өтшіртті. Мәхіпті қиқты де қандығын? Кені петеретті, не? Кені И по его тахар, это юрлицо его тахар один, Ирдебиль Бах, был бы не забыл. Будунан, где цена был так, кем был? Берянок будет на, он именно был тунан, где на тахтен, ох, гнам баран кино уже, и то ход соглашение, ты херсер, кем я говорю, кине, бятин, тугар, улар, ты не кильдарья надо, был тунан, где на гунде. Горный луга итар. Горный лугар охотничий годе вот тюгни девиттер. 4 миллион 506 тонн тюгнчага. Бумантан 2 миллион 95 тюгнчата уже закрепленный. Юбе бир охот пользовательга. Общий годе вот. Лизна реклама бар болуут. Антон Толхы Гэхпыт. Бегенен бирге болу. Экспертов сопровождал город Республика Бар, бутанар сидера аукциона тахары полар турар, бүгүнгү бирге бутухунан кепте олорубут. Күндүгү рейчилер биттүрдөн эки отуу тагыз тогулган сетте студияга бар мемергери якунса биз студиянын бүтүн баһасы таксандык бу жебититтен эфири салгыбыт. Оттон этени баягы саналар кезе нәтижелер кетин эге биге WhatsApp мемере сүрөтүнсө тагыз 914 219 сүрбекке кеген. Кыргыз токтогу кабинеттен кестибите салгы хаҗар Сахами Миланович я подоктор по эти итлыга көрөчү итлыга горный лугу кергенге дечен тибите сетерен кеби хаттан салгырды. Алия капитан кәһим итачыга горный лугугар 900 сүрбекке тегенче бит. Общедоступный угодиялары Бұғата сүрбе сығылай 2 бірахен ене. Бұғата ғорнай ұлғығар ауқсуан болыра табылды бат. Бұғата федеральный хокул ердебілігер ұлу сәпетті әр. Отут бірахенға тағары қадир болақтарына әме тағары қақтары қоқ. Той тақына бұ седдері барта ход пользователерге ұжа закрепленный олар олар. Қолауыр ғорнай ұлға бұғым Уровно федеральный хокон ирдебилинен тотус буттар. А так ирдетерге кинерге мета болу вата болу. То это кане хиддера ватта тырылла мантуралдар. Бу эти короче эмек улуры ыртыкка хэт бойчу байты кетерсе бейтин анатын.
Холгура бу аукционна нарагат бачаңы дери сахаджонно бейлен сиддеригер бултан алтан келбиппит. Тоқ демекөрі оғайта барыстой болчыт кей хамтан қапчылыны ете эпулар аны кытталар дегер. Отчығы барыстой жан бейі бұлтур сәрі соқалы бұл деген. Етіне хе ханағатын тек қарин әлі. Көджі кетчі елтіне бұл ақайда болып. Бұл беребін. Бұл барыстой жан бұлтурғар бұл сүрін общедоступной угодиялар ден бұғарылы ұттыр. Федеральны ақонынан. Федеральны ақон ердебілінен екі қайысқа бар. Бастықыта закрепленный охот угодиялар. Олорын білекке тәйінші тоғыз суан ғылаққа ауқсуанға тақсанлар 377 сәтті ахуат пользователі туғана ғаделлар. Бұ хеддерін. Онтон ахуат пользователі болбат бұл чутың кенеха гарантията бұ федеральны ғоқуанға жабы ғырылла ғадел. Не менее 20% тен. Ахуат пользователі болбат бұл чут кене бұ хүрбе бірағыны әттен жабылтан ұқтақ. Бұ кене гарантията хүрбе бірағыны. Ол үйін бұ бігеге рабочы бөлік экология министерствата ел түмен бұ ұлыстарға сығырылығы седдері көрәмет, бұ аналығы көрәлірімміт, үрбі бірғынтан өпші ұға де түспәтін ердекті әқпіт. Оның оны көрәбіт. Оның бұл чөптар атыны тұрасылыр. Үрбі бірғын, бұ үрінден үрбі бірғынға бара петілдер, барыстуы кеге бұлтанарғыр. Бо хербетин хурбе брахан орбакко отот брахан үддети ахкаден туросалар. Вопрос онна турор. Хурбе брахан танк чирка ахуах. Федеральный окону он мектелир. Бултур сиддях бу улугар сиддя брахан сиддя. Бултур хербетин калет. О хурбе брахан гаджа барусто кейн калям бултан ахтах. Лицензиятан департамент охоты ламмарынгя. Эти статьи агавар 209 федеральный закон на токен. Чуть добрый от территории субъекта ден, то есть чуть добрый районнан ден конкретно грубо го, и тем более ведь полагано это трошачил районнан чуть добрый когда халостаки, то где-то Иркутская область из них негативный топа. Практика вар, и нет полагано чего с районнан бедюпин, охот хайсталарга сыграм брандер, и то кто этпин ушкутетпин полагано тоққа общедоступныйға қалғадыдар. Егенник бол вопрос бейхай бе туран әрір, тоғылетер қолғыр мәйханластар оқыт общесі әкерейіндер бәрі сетбетін бейіп, егін аукционға бартын ұлағы үткен топырда ақыр жалдар. Қолғыр мәйханла сенен бедейдің бейі оқыт общесі әкерейіндер бәрі мәйханла солақты ақтыры ұлағы. Антон, атын селге шүйді бірген әлбақ болдар едейдер. Онына қалдырын шүйді бірген дейсі селбетін бейхі берем дейдер. Бейі аукционға кіртті өттейдер. Орок районнар аммаларлык болур, общественный настроение тастайдынар, кине резерлер болан, аурут бей общедоступный бидан калдым. Аукционга тахарман дедин. Итиник вопрос пай кийде турар, айтпак пай. Муну бартын ити бей жабы харсанлык, тамы энтон, вешанны, бей яхандан көрөмөт, хептяк, бар кытынады, онна ити бейбит, хака херин сокуунур, килдеремит, бу колубур орион, территория тыптан, сириттен, шүйдө көрөн ген, эти орган живут, он тот будем полагать эти правовые эти, но юридические эти, какие-то корректные надо, то вот это федеральный закон, он тут все твоим надо, он на один надо. Когда будет именно федеральный закон, какие полагают на раз прокуратура директорил, он на не протесты агенты, бу пять пять и республика закон уже какие-то директоры могут там уже не ахтунаться, но все, у них не партнер, что тут такую там прям брать битвы на что-то надо. Аукционы холовры кентенгі тұралар. Беге бұ кефет бәрін кептен беребіккен
индикю туту ден бар болуда. Бирим осо колголор эле бетти. Ага, федеральный закон нукхох, он много ограничений хох, а если бы я много ограничений на антимонопольный декадентный клиент, то вот эти, вот его, а вы охрана, которая не эти турор сажди утреки, вот его, вот его, бей, бей, сид бидин, разовой сид бидин, аукциона хох, сыгры, вот он надо ден, вот он, но эти, и кипин, что у нас в лапка, бей, влелес пипи, депутаты, это он на, Иттен депутаттарынан через блокка Госдумага законопроект барагында, онда булгана отрицательный заключение лакка дейди. Булур кастаган родовой община кыттар булга кайта кына неги баара дейди. Кимеха приоритет болур дейди. Итини курду вопросту өшкү бурада. Ул эми булга итинде КН аспатага аны бийүүнүн жолу аны курду. Олег, мен баарын берем. Олег, аукцион принциптери маңыздуу. Аукционная площадка на эти федеральные площадки, торги.ру. Он на волана участнику номер будет на каталлар. Бастаки и кюс, юхюс, тюрдюс, бэхэс, он устен. Хас участник парна. Он на кельнер статус тара, он на кемнях полулар костювет. Родовой община ду, ИП ду, терильте ду. Ол им волана сюрин, бо аукцион ирдевиляден. Сыновой тох марафон кудук болар. Ким өрдүк сынаны токтобокор эти берилибит шагынан онна сынамнан кисибит кыйбык кейін олылар. Аукционна комиссия көрбек ким кеттері? Сөп аға. Сәрі көрі чекітті көрдетті. Эфиргі тахарихкара стебет жүрдіңік стауқтым. Алло. Алло, алло. Люди, где вы? У нас другого. Вопрос у меня, да? Он с тобой еще говорит. Алло. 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 Парген, парген, еще где вы? Он с тобой еще говорит. А, а вот пользователь, Киригер, Кюльге, мен кирем бул тур бир аптакпын да. Или ол охот пользователь ол күйлө бас билерди. Алло. А, вопрос айтылды, ага. Вопрос айтылды. Бул тур бирагын сок охот пользователдан путёвкалар гана болмасына бул токунсу. Онтон бала кылур балык тыккынсу. Ине бул тур сир именно эти бул тере көрүнгөрсө жарымда. Бул тур эле барат. Он там была пить кусту кирер была хана, охот пользователь сиригер в культуре была хана, охот пользователь путев калах кирерте. Он на разрешение он на. Была таки не кумуля была хана, то сенен тип бас билет кири кумуля хар была хана была дит. Ага, а нам она эти бас билет чилер кисы хана хайти варит, а у них тяну курги хатуларун. Так, а у сена атен сирбай джона Ламбаран, если сирен хахан махан, кэгден барбат курдук договорон хулуа дуэн. И тя тэттэрэмэ кэттэр дедах пэкнэ дэн. Дэрэ, тэнэ хайн давэ? Пэнэ мэнэ пэтте, бу ылбыт охот пользователь бултур атуғанар бараптанар. Булту кэмэскюр, харыстыр, булту кэмэгэр берлэвит куватаннан бултон арвэп. Ойуру кэддэрэ, ойурга улэгитэрэ бабулах. Проект освоения лесов, лесничества тан бигергетен улан коммуналлана кени инфраструктура тунер тут тонге по хачах где избушка база и то лесничество коммуляторне сирбайо костура бабулах эти не уполномоченные органы кюшке кетен корлер геологический надзор, Росприроднадзор, природоохранная прокуратура, лесной надзор. Олген бо хирил бакеге болтория туганар браптанар. Осыны бұз сер сығын өтігер көрәтшілер бүт әткелеріктің қолы бірген орынна қауысы етелер байлар, білден тұрар олық тұқ біле
күстәк остук этиләре мен балдар оганын барын кыртык сымната хагыс этәккә осенин тегригер сербо прохоч ул кыдан элек кенәтләр сеп аны хулбыра хылгыларга мәчәре кидәр сыгырыллар тактыр ген бусак огырлан турар аны хакалар кидәр го хери хылгы халатынын халайтларын тырынлыктар сылгыга мәчәрен сердер каян да сыгырыллар тактыр үндүк халатлар аны бир бакылар олар лаватер диллер сергей лабарихта ол күн бүгүнгө жерде толурулду бар. Оның таңын хылғы ағылығар, сылғы бір бұрдығын ұғар бағыны сәддерге сығырылық тақтырден. Чәче, хылғы дәлерінде жеқа сығыны оқынан барын, қолығыра сылғы мәтчерінген тағары рәбетері жоқ, сірдәк жоң қолығыра жеддерігер хылғы кейбейте, деген ден түбәлтелерге тені қайтылып болар. Етіні күрті бағарын ұрытан көрөбіт та. Сылғы мәтчеліңе бұл тұспа хоконларынан, тұх айсуатын хоконларынан, онына ұяқтарынан көрілілі. Хөп, оны олы бұл ғыны етер базовай хайсуалар, фермеске хайсуалар, хеддерін обязательно закрепляйдылар. Оны ұлысқа сельское хайсуа управлениетін көтті, сир управлениетін көтті өлілігенлер, бо базалары тура седдерин, онны мәтчелин хеддерин сыгырын кәһелде. Ән бапроу эти агачы, көрәчү бапроу атынды гитте булак. Бу бул тиригер охоту годыга сылгыны мәчете кәһеп туды. Мәчете кәһеп, хылгын бистерге турба булды. Охоту годыга эти закреплённые хезге хылгылар кирәннәр, эти куган бәйләннәр метасы туралды. Дети караңга Қылғыны ұпыттары, бағарды ұпыттары тақса тұрар. Олғым оланы қағайын бұл сылғытын охоту ғойдия, закреплённы охоту ғойдияға мәтчетер болығына көрген оны істен ады. Оны охот пользователі аншылақтақ болыр. Бұл мен серімден, ол охот пользователі ғытта кәпсетенлер, қылғы мәтчеленгер, ғыддергер кәпсети тақсықтақ. Қылғыны ұтан кәспеттерін күддік. Қарағаты фаралы ғыдяндар ғылғыны пүттігенлер мәт ақса тұрыр, шылай. Отыманды кенеттегіздерінен қолғыра сетері ақтаққа оның барды ғылғытын тұлықта, бұл тұр сер ұлтын тұлықтанар. Сылғыт бұл тұр сетті ақ болықтақ кен. Дөхі білхәм дейдің мәм? Сылғыт екі херге болтын әп. Қолғыр кене тұйға ғыдяқ кеге болады. Обшай ұғодияға бұл тұр, обшай бұравланнан, обшай ұғодияға тетя пепек ұдық, Улус-улус атын-атын. Где-то хэттон бірігін, где-то хүрбе бірігін. Либо ол сылғығыт базата бар сізгер сүрінен охот пользователер балыр. Уже закреплённый. Бұл центральный улыстарға, алғыны көрер улыстарға. Отчо бұл охот пользователігітті кәпсетен, кене охот пользователітін лицензиялан бұлтынын хэпеме. Сөйіп, аны тұрым болағаны нәхелекке саңа тәрелет өшесіне ұқыт обшества регистрацияны барды, налоговай көч оққы тұры сөлдер, аукционы нәхелегін территориятын ғыларғы күттін сөп дуаден Алексей Лепрачук дейді. Дерек күттері жүрсен қалды? Юридическе лицо күрдік, юридическе ғырай болатындар күттар бірақты ақтыр аға. Оке, пидім күрдік олен өте мәғаластар, аммалар, Бұл оқыт обшестваларын тәрияннер ұжы үйлі бағыты бара тұрар, бұл мәңқаластар болдағын аптан шеттерін әйті закреплениетіге сүйгарылағына күтті өтте орын бар. Енер күттір бір аттақтыр апшесіне бүйін. Бұл тұрым болдағына бұл тұр сәлімбер әрді кербет 1 гектар законынан өте әмем сәрігін ұлан олар ұлан соқуынына тәріп, біле дәлмес үшін гектарынан ол сәрбен аукционға тағырдақтарына өте әмем сәрігі болар еткен екі бар. Мен тірігін ауыз еті емет. Әпеден бұрдып, өте дәлмес үшін гектарға сер тұққа аренда әбірілер, елі болдағына 5 сыл болан барын собственностқа ұнаптырын сөйтер. Онта тек бұл тұр сер болдағына сер сығырынды бат, еші түгілдәтемін, бұлтары, бұлтур бұрабыры бар болыр, ол сүйінге ақыл бұр. Әді оқыт пользователь сүйінгер отандуыр тәлләді ереме көңілдәне, тоқтағына бірінчене бары оқта, қи қайсы бәтін үләтті не бары өнсі, оттур бастын болмақтарына етуге барта барар, кенлер, әді бұл қайсы бәті именно бұлтуры қайтақтың бұратты. Атында кене қаяват мәдеспәт, мәдеге оқта.
Сабатыча федеральный законный гол худуга аяксаннах түрік норуттар сере илгы орны бұл ресурсаларын босқа туған еттақтырын туған нормалар балдырсы. Түрік жарықта худуга норуттар орық сылай бетчі бұл тур кәртақтыр етен, бұл білеген ол бір аптырын соқын түхет тұхары, оның етінне кәккім хейтер балдыр бөйден. Етінне туға етел ақпетей худуга түрік норуттар кәртақтыр етінлер бір. Традиционный вид деятельности, ну, балсыкта, бучукта, кинет балдавана, были отметка на маранда, поход билетка, отметка тоже тахтутна, о том, что имеет право охотиться круглый год и в Амету, для целях личного потребления. Он такому балдавана, эти вон таксу статья, объехал республика, помимо вагин, для лакта тура, того дейтер, и тиня, беги КН, бахарар, как тут. Вот законы не в тех руках, иди порядок выдачи охотничьих билетов, кем именно был, когда кто нам бегает в Гарарды, был пиджек кини, а я сам на втором какие-то не было. Он на волна тебе верит административный регламент, он на двух килях выпит, и ви килях выпит, он буду он доказ ты руку свидетельства, или вот она администрация, там справка дал, он на буке пиджек был традиционный образ. Тагит ген, оңрор ген, традиционный кайсылынан жарыптанан ген, балысы, бұлсыз ген, табағыт ген. Ол оны қаяу күтін ола прокуратура процесс көрпеде, то есть эти уполномоченный федеральный орган порядок әлі барғақтақ ген. Оны кейін постоянно Россия мен природадың күтті сұрушса бұд, әдбағатилі келдер дейбіт, он тұлғы бола білінгенгізді көен бағарында баққа тұрар, то есть олғыр хақа әлігер бейаққа әті Уханник турат, то есть это индустрия, саха, ду эвенки, ду ген, дин ву грейтан кран кен арарат кен по. Умно документан арарат бутер тулане эли эти брат хайтас тане табуба курдук. Олин булла брини кенге эти штампа турбака турат. Умно турат дакуна хогур эльбаки юлдагна, бие букку контролу хогур танан баран тутталла эти рубку яне дигиски популяция Күлтабада Толғансылдардағы әшпектерін күрдіп, етінің жөбі, яға бұл әлеміпскі популяцияды неге күтін көп контролы құп бұлтта ағынген болар. Олег, бұл саха бұл тұғынан қаста вопрос тағылсы. Саха болт сиддер халаллар. Кене самый Ухан охот пользователь бы полар. Саха республика тлер. Юрбекки мэлюэн га еннэх сирге кене охот пользование гитар. Оно саха болт сельгер. Күнді бедай дул ахтар бұд. Болт ухтарын бар бол ахтарына. Саха болт угытта пользование. Договор тюхэсэннер онно болтан ахтарын сөп. Бо колу тутарга саха болт... Бұл тұсловия тұн қайдық туғанарын туғынан, онына бұл тұ қайдық қарысты, онына туғанар туғынан, үлетен туғынан ағаға скепсәте етіқ бұл түмәңге. Оның саға бұл тұ үлетен интерегер, істәтшілер бі, көрәтшілер бі, көқті-өқті керен күттарын. Үйе білулер ұйпыттар бұл өпші өгөде бұл түхінейден. Үйе білулер өпші өгөделері 1 972 тұхыншаға Олата почти тюрдон хетті бірген, общедоступны хеттері. Верқаянлар әмейті ғиталлар, хербет түхінеден, общы ғоде бұд, 6-12 сылай. Олата почти ұтут бірген, верқаян сколус кен ауқсуынға тақсын әп. Сахмалан, шетен тугуй әттінде ұлыстарынан, маңы ұлыстарынан ғалбақ бейті бар қолу бұра, тек орнай әтті бет, өйе білуіне әтті бет, Нюрбаға қолу бұра, Нюрба районығар. Так, Нюрба луғын көрер болақ бұтына, Нюрба луға, өпші өгөдета барығыға
1,500,000 тенче, бата сюрбаг сылай браген вообще годята. Нюрбалар холовор, а вот советтера блиген сюрбаг брагенга тюхеревит, а гас брагенан ауксуанга тахаравтиен биякати килдэдхтерне, а гас брагеннара ауксуанга таксен хэт. Онтон отут брагенлы дэтевит тетхтерне бусиддера барта вообще годя халар. А, тюрбас план тут на гаджет бухтерна. Вот эти мирные сыры бартаги бартаху сфер влияния лроса ди. Вот это было на гектаре ми вербе дахтер, а вот уже уксовно барат люди. Тим мирные дыры не было. А мирные лухон бели тирболлах бутна мирные лухгар без самой кыхтах он на кыддарюлях охот пользователь уляди хиддер. На гаджу диктерне уляди хиддерлар уапсайнан он тюет охот пользователь бар. Мирные лухгар. А вообще у годелара 9,600,000 олата бенсетта браган вообще у годелахтар. Холобор хюрбе брагананан вообще у годена халлара в тетах петне 37 брагана ауксуанга тахсар, мирный лугар. 30 браганан тахс бэга в тетах петне вообще у годена олата сюрбе хетта брагана амия ауксуанга тахсар. Мирный угор, а уксон точно угор. Все. А ну там было найти, Дуса Михайлович, рахатинне, и ты ехал было, холора пользователь бейт инспектор. Да, было бейти, и ты инспектор, тух был мучалак был рейдинг. Кумуля сухтер, тух тотор брабтах, ту я бетер органер, гэлэ тул дырки не брабтах ту дедни. Тинне, эти ехали, как джеки мне холора, интересно, и ты был бейдин. А ты брат тработай, ты генеральный закон мутер сурдлахер, он купил киндер, то что тот берет кили брат тактер, осмотр он обзор, он на актолорондор, колор был нарушение варбанда, он на актолорондор, бей инспектор дебюкет, бей дактерне, бей инспектор дебют, районная балда, киндер был на не, он брутах кини, эффект от дактер. Эффект от дактер, тенделлер, он киндер. Эпикета бухтереди. Ана тромболлагана каннык сайка керим картаны көрек пүнсебе закруплёны дусок туден итер болақтарына эке саха гиз кетип үтте. Саха гиз тен көрешілді. Асанат яққа көнері қолуыра пайызкі екі губы бұл нәрес қолына саха гиз тен сұруем, онына томартын шөбәт көсіледер. Собственно, стақ сербер көлі суақ, бәрім көлі мұрдықпына лицензията суақ бұл тұқпын сөп туден. Собственно, стахиргиян, это общедоступное, хоть угодья была на гибел, кому-либо департамент лад, или была на бу хас районная бар, территориальное подразделение лад, оба можно бу обсессии разрешением добычи охотничьих ресурсов кинул лахтарне, он на охот билет травар был лахтар, все бить тебе тупо ратахтар, он то не тесы зарлуется делала, иди охот билет, он на разрешение тогда не все путевка лахтар. Или разрешение того, будь только у меня. Так, манна была на тохтар баллар. Эти туристы, охота пользователь сирный, кумуля сух сальджалар, сальджабрат тахтар, до кумуля сух ахалар, Москва-тан раз дойдут тенкель биджону, а те я налан ухунналар, а мы кюрен ахарта бы терайти хайт дагайген. Вот эти эпидемиологи, был Тупка берен, холор его кайство, он курьетин, тубун кутиктер яко. То есть, офсай, эти офсай, то, телеги, ротон, ну, кинер, пиджик, солуби,
трогать. Бутер тюе карта кинделя понесу. Сыблин, если вы бремен хинбаревит, ну, рыты курду, бахалсты, бахарин, береха, бакрачлера, и телера, гарнхачу, и рыты, паха курду, колор высокон, сурин, анала, толка, гарнхачу, сурин, анала. Хосе хэм бултаб, сиригар, бачанга, гере, джинг, сахалы, бултан, уит, и тен, и тен, тен, бултан, келли, аукцион, как так, он бусир, он барат, тугенигер, ол бай, киттен, рахан, сенал, путевка, лицензия, телахан, бултур, рыках, бак, бултур, он, карак, карак, хине, бат, гахор, лукан, мусокон, викен, ханава, килл, робин, диханат, мусулистер, куречилар. Дети, не тухти, не тихо, дети. Я не мен. Сен, сюрин, аналог. Хепка и таллар, джон, интерьер, гир, он на мунах, сир, альбех. Потом бы ирдебель, хокон, сюрин, исхохана болар, бубарустой джон, бултанаргар, мектебель берегеден. Тюрбе брахен сир, бултсириттен, джон, доступный хергер, келем бултанехтах. Оно бы вегер региона кепсетоларов. Бы тюрбе брахентан, отут брахенга улатнаров тухохту джен. Манна мнение, кайдам ман олар. Бо итилар гети тахсатурар, ауксуанга тахарыха джен, росаллар, тельбех, вообще годила хердер. Кра вообще водила сидел, хирбе брагеннан, отут брагеннан, качах тыхка, он бы вообще водя халлар кехих кадин. Хокон эти ирдебеле, сюрин ирдебеле эти болар, мектелехен. Ход пользователь болба кехе, бу вообще водя калем бултан ихтах. Он на кондюхарачилер бири, эдюх тустах пыт, он и кихлтан, эти уехайте на харбатан кодбук, Улюрдах улюбитте. Республика сирин, бултун сирин сигерига, туханыга, харстырга, сюрин документа белем. Буманны бир республиканский бюджеттан сылайы үпкөддөрөмөт, үлөлөхөмөт, 14 миллионы. Үлөлөтөбит, бу илдар хаммут өйөн, бравытылсты өйөннөр. Хергетин оңостун, хергетер каз бул көрінгә барын белин. Оннан тугатын бултанын қарыстан дед исхоғанна. Бұ схема. Оңғылу схема. Онна схеман боллағына екі қайысқан велер. Бұ олықтоғы жоннор профессионально бұл қайысуатнан дәріктанар боллақытна. Ақот пользователь боланғыт, сергетін ауқсуаңы ланғыт, өлем естетін тағаранғыт, өлі қайысқатын тағаранғыт, өлелянген. Бұ профессиональны қайысқа болар. Любительская хайскага хокунун мектилир. Юрбе брахен, итагая вок, сергите калларавыт, улатнары кэп, чавутуккадылы. Бу херге любитель охотник бултаннын. Онта профессионал охотник, сирин сыгаран, доход киллерен, дёну улалетен, бу бултун байын, карлстан, элбетеннерен, бейтехнийске улани уйтан, туспа хайсканнан улай уйтықтах. Фермерске хайствадиян бар, крестьянске хайствадиян бар, урбаниттар атыергенге балылар, олықтоғы кеген, улус олықтоғы, бұ сирин сығырын, ауқсуанғылан, тоспа қайысқаннан, коммерческая деятельность күрдік, предпринимательская деятельность күрдік үләген өп. Ис қоғын онны. Сөйіп, аны жәрі етілірді керекқа, бұйыл дәнебасқышны гектарын бәхіс сыла, селфос ұғуденің тұғар, Крюля ведь им все хорошо потом. И же с Оран вид деятельности сюда тех пунктов пойдет. И ты вот, где ты не, кем всех пунктов тебе? Заявление Гульярда. Ой, бы полох тахтар, бы сире хайдах туганыга, пол и лывут нам туганалдар, бы хери. Назначение того, хану было рибатовую. Все, а ну там было на Негралар аукционы кылбыт сербин тепселлері тоқты от оген. Газ, неф экспедициятын тоқты от оқтары оген. Аскетін мен аукционы кылар бұллақтын. Аукционы әрі закрепегім о поллақына, ахот пользователь бравыгар, сөбеләңгін түәсәңгін кербі поллақына, бұ кейрі тақсар, джон ұтын хембер контроллағыт, онна ұйтағыт. Георазведочная экспедиция холобор кейрен, изыскание оран кейрен баддағына, производственный охотничий контроль чечетня калянгет и тагат ханта калянгет туля ехидягат вон на
бұл сезон олар хаддиялларын, хайылларын, үлегіталларын бапсоған. Сәпсіхім, жетте күрәтші етігітігірін жүбатық бағарын бетінде соқуан аналын. Олғанан барын келбіқ пай күрәтші етігітіктен маңның түмі күбді қоңырдыққа әлбәқ кеге тоқтан долғы еребет. Мен өбігелерім бұл табыт сердерін аукционға тағарын серпеттен матырықтыры ден. Үскетін онын мен өтәлін әқді болуым, оғыр тәқпеттен ғыджыбыт серім болуым, онтын мен матыр құтталлақпын ден. Итендік түгіне тоқтағаны бұл кеге епіті оқ. Әтендік біле ұрдывай әпшенің бол батақ болғана, бұрыстой көндірі кеге ол әхеті қоса әхетін сіретті матыр қықтақ төт жоғына. Өбігі әріпті мапатты ғығар беге депутаттар мәктелер көқтақ бұт. Бұл үрбе бұрағынтан, отыт бұрағынтан, үрбе бұрағынтан, отыт бұрағынғылы ұлатынларан өпшей бұтырылы батақ сірі. Өпшей ұғодияны дөн тұғатығар қалдырарға ден. Оны ұлыстағы ұқыт сүбелері мұннақтанынар қас ұлыс айы малғайнатынатын. Әппетім көддік әтті оныңыз бірігін өпші өдеттен 15 бірігін ғылы көдірілілектір. Күбелігіндер бүкіндерге әтейлерін келдер ектірінады. Олың өйгі үлтімен тағымығыр ағағас парламентске төгірігі столы үйтіқ бұт. Оны интересті, оны информацияны бағылақ. Күнді көрәтшілерді қыттанғыт істәрін кеңдік тарғатық бұт информацияны. Оны бүкіндерге экология министерствадығыр, рабочы бөлік әме ағасты күләлі оларыр. Бұ келбіт бапростары Олег Бағалысты, Жоғыстан Михайловичқа ғитарын. Оны бейділен жоңғы тетросу бапростарғыр әме ғырдаты барға. Экология министерствадың сайтығыр әме әлбәқ информация тақса тұрар. Бұл закрепленный ход ғодиялар, границалары, келінер описаниялары барта дегенен бар. Кейрен онды көрек қойып, сейілі. Оны тұрам болғанына, отчығына кебілген, тоқ бірақ ұлатын үсі түйтуге кенетін берек қарай аукционға күтті, құлығыра білек күтті. Бұл үксен қандарлар аукционы ұтарар жон аналарын еттіп құрдық, отты үскетін аукционға күттің бағалақ кенетін дебіл қайтағы, қаған бұл үмін бұл аукцион. Құрыстан Михайлович ағаға екі болыр. Бейді схемалыдың үмдарқамыд бегіргеттіғаны, онына мүн природы Росия үмдарқамыд, ол кәдіміттен болмағаны үйті ауқсыны күрттіқтірін шәп күрттік болған тақсыр, ол онына тақыстағанан түрде сағай мұнаны шәпеген күрді дейіс айпытыр информация тақсыр, тәрге үмігенге әмие тақсыр, ол онына болмағаны жоқтақ, порядақта, оларды үйіндіктен, әрдеттен тағарымы түйдені орықтақ күрт. Мұттон әйтіне любой бағылақ кейкіттен тұқы индивидуальный предприниматель, урбанник, или болуына юридическай сырай күттір қақтақтын любой. Абарылан қанлы қиғы болыра білдірді қолын тұтарды, мұсыстырды, әбетер ол бұрыты бәхеттен тұтылып. Әйтіне олық үшілдік көрім мұрамыз, әйте Исхаймалан жәкетін күрдіп, үйттімен Қалашақ қытығыр құрылғы столын ұрған барылардан әтейлерін істен барамы, тетіп екеркетілдігіден кәлеттен бетті жүріп тұқыда мамыт қиықтық ауып солын ұрған болықтына ойынның білдері дәрі құтты. Сақан Мұланович, ұлыстарының барыларын әтпетін мен қағалыстар емет оқылы қалылар. Ауық сеуыңға қаз бірген ауық сеуыңға тақсыр еген. Мәне қағаластар, өпші ғодиялары әтті оныңыз бірген әбет. Ол аты қолығыр федеральный ғақон ердебілінен үрбе бірген ден қалыларды әқпытна, бейін ағыз біргені ауық соңы тақсыр. Онты қолығыр отут біргенден бұ көтдерліңі ұлатынарды әқпытна, түрді оныңыз біргені мәне қағаласқа ауық соңы тақсыр. Сәп, біремемет, ген қырғы қабыт әбет, әмтен бұл аманлық құрдығы. Бір түн сол талақ бапрос емен бар, қолығыр республика көз ұлығы бір білген ойыр бағардыры тұрандар үгіз кіл қолығыры көреніне қабытты оққыды бұл жамық болын сөп. Аспыс ұл ойыр бағары баба болында, оның бұл тұнар сағағылыр ер болын сөп. Етінде қайдағай. Елдірқан бігерге пітінің өлінен үлебіт тоқтан қалбат, сылына актуализация деген болыр. Оны дей бағар бұл бұда
Эвтер Айлха улариятор был, да, жанрух сылая менеп үлә баран саңаргытылдан херде. Онна саңа аукцион түмегінен саңа сирел бұд жандар эмен бәкейдің ехті ақтар сылайы. Онын де үлә тоқтан тұрбат, оны тағанан баллағына бұл беге екі дүйінші хүлбәкке ғылға бұлырын бағар болып бұд сердері. Сердерігер Айлхаға қайдақ құрымны тақыбыда тоқ уарий болып бұда оны үйерті әребет білеген научный исследовательский үләне ұлтарға бұланына бұл бұд дүйінші хүлбәкке ғылға. Ол түмігінен антонемия кәкке бұхарылар ұлымнықтыра. Бұл үліне қайдақ ұлтар бұдын, биотехния үлітін, ұчу үлітін ұлтар бұдығар. Олег, меніне дополнение ұрықым барығын. Хлопка Пиннакенте Михайлович, биология института бұл күйін үшөйбі бұхарылың ұр бұды. Бұл ауыр бұхардарғар күлбіт, көтәрбіт қайдақ болды дейін. Онна кене бұхарлытынан ұлған күл сағылайын беріл дебіт әті, көтер маңына ұлғанды кәм сағылай әбәт, біле құғын қағын құтыптан көтен көлер болды. Ата күрі күлің бұджанар өт. Білген болығына экология министерствата инспектаддар, департамент бе ресурсап, зимний маршрутный учет тені үйталар олдар. Государсы мониторинг охотничих ресурсап. Бұл 36 ұспытуар бұқабарқтығар болуға. Ахот пользователер 337 ахот пользователер мегиталар. Бүтін мүгінен де Жоустан Михайлович құлын тұтарға, мұсустарға информация ұруға. Бұл пұт ақсаны атшабытту, оннығар қалбытту, әлбәбітту ден. Зимне маршрутна учет самый сүрін тоқ болар. Мониторингава үлі. Бүтін мүгінен бүде бұл күлланы бұлтанар, лимиттенер бұл ақсанын тағаралар. Ол ең қырылтық күйтет үйеққа мұсустарғылы, мұсустарға чөпчет ектірі. Ол үйләті мүгінен күхіңі, екі түнші үрбек күхіл күхіңі сезонын лицензияты бұхылдар, ақсаны. Сегонда түміш оқиында берекқа қылыбыра, ол сегонда түхі әлбәксер білдір, түхі лақан еннәксер, қаз гектар сер. Ити болгона бул сакаһригер биеха максимальный площадьтен 1 орёнга 1 терилте 3 миллионтен 3 миллион гектартын улаганы гылыктак ден онна болганы минимальный бут 5 тынчы гектар ден билин баһарлан турар. Сегодня бу керек чи титулдар та чи тенки бека тугенне хулдатлан 34 сердери окуту бюджеттен тагарлар деген. Если мы индикатор курдок сельхозу годе, он на охоту годе, бевидерир наложение, он на бевидерин бар был в трансе, пол тох тогда кимдан тан тахарбат. То есть на скала аспер кимин киме декилер бед был в тон сеп был, бата бу отту себен саз кюхен эти тепсен ходу хатан ажатан кюрюбин дуктага вакоттан ажатан битерелле булла диден. Дерек не тогатил ахти дук. Тон сельхозу годе эптим курдук эми сельхозу годега охоту годе эми бар болгон сеп аны күйөлүгөр бул токтурун сеп атын лесной лесная ты өттүгөр эми аны жондор эми бул токтурун сеп анда о тыга алар маскер кердехине эми болгон сеп о бебедер капсыматтар сеп бириме бүт мүктендер бүгүн бихека кепсетиге кыттым кетер макта күрөчүлөр битилмен бак пай кеге WhatsApp кылды видеолорго кем курдерин улар бул акчаны бүгүн кагы тагы да бир бак WhatsApp итиг куруп бит. Сагынмаш түмүк курдук бек кылгыстык кете кара күрөчүлөр битиге тугулга багалак деп бусака сирин бул чөтчөдөр. Уаста Аллах сака сирин бул чөттөрү күрөчүлөр бит. Бу агас кепсетиге кыттым кетер мактаныкпын пом барыбын. Қағындағыны туара тұрбатақыт, бұл бапыровсалдар ағастық кәпсетәңгет, анағатын үлестәңгет, бұл экология министерствадығыр, бұғарылар бұтығыр, өптөқ сөбіләтші бол әтшіккіт, үл түмәңгі бұл бапыровы ағастық кәпсетекпет, ол ең болығыны әе санағатын ұчуаттан тұран бұл өпші өгөде закрепленный серен. Үрбі бұрағынтан отут бұрағынғылды тағаратғы үләне үйті әқпыт. Оны ғанаатын үләстен, онына үл түмәңгі меқа мәтейлер кетен бағалысты үйтарын. Әтәңгі ұсан мұрқалыш бәрт үгендік? Атын,
Менеме бучуттарга тиемете, тон эти сокомуз бөйөтүнөн эгер эки аукцион барар деген болду. Ол эми булдагына эки сакамыйлардын шектин көрүп жок бар эки деп кетип барды бия килдери. Бие болду бия килди деп кетери ме YouTube-дан эки плашат кетип тагы кут онда болмаганда топ дегенди мен бийин бир бросту бучуттар интересин көрүн алабыз ол эми булдагына эмнелер кетип. Бактанабыт, кенди көрөрүштөр бир бири бүтүмөктөн калды. Адамны болуп турса, кайрылып.